Hai guys. Jadi kali ini kita mau main Squishy. Yeay. Jadi biar adil tadi pada rebutan semua ya squishy-nya. Nah terus jadi aku punya ide. Jadinya kita ada wadah, ini tas. Terus ini squishy-nya udah ada 3 ya. Tuh, 2 dan 3. Ini ada spot ya. Nah terus jadi nanti kita ambil di sini biar yang adil. Nah kalau udah diambil jangan ditukar lagi. Ayo mulai ya, 1, 2, 3. Nih tukar lah. Nih tukar. Nah. Jadi aku pakai yang ini aja ya. Aku yang kecil. Aduh. Nggak makan lagi kayak Disa? Ini. Jadi Ya udah ini. terus. Jana. Jadi Si Medina kenapa yang itu? ya udah Hok. Ini namanya pandaban ya guys. Ini namanya strawberry warna-warni. Bukan ini. Taruh satu-satu. Ini namanya taruh. Jana. Ini namanya strawberry. Sini. Yang ini namanya rainbow. Ini Rainbow strawberry. Yeay. strawberry. Nah, ini dia squishy. Di dalamnya ini ada udah habis ya teman-teman. Slow banget loh yang ini. Ini slow banget ya guys. Ini juga slow, meskipun nggak terlalu slow, tapi ini wangi banget. Ini wangi banget daripada yang kaya. Iya. Enggak, ini juga lebih. Udah habis. Jangan pada ngalah. Udah. Jangan pada. Wingga teh apa? Enggak mau. Cantik. Nah, jadi ini adalah strawberry. Jadi aku mau ngasih tips buat kalian agar tips buat kalian agar squishy-nya tidak Sebutan. tidak sobek. Iya, tidak sobek-sobek. Ini udah pada crack ya. Nah, aku tahu tipsnya. Yang pertama ya, jangan mainin squishy dicubit. Down. Kayak gini nih. Pakai ini ya, jarinya seperti ini. Pakai pisau boleh nggak? Nggak boleh. Tuh seperti ini ya. Mana? Iya, mungkin aja. Siniin dulu, Kak. Seperti ini ya. Nanti kusut ini ini. kan nggak boleh. Nggak boleh gitu. Nah, Ini ada yang kedua pakai plastik. Pakai plastik biar nggak kotor dan biar wanginya tetap wangi. Parah. Aku cuman punya 2 tips aja, dan sekarang kita lanjut main squishy. Maaf, ada penampakan tangan tuh. Dan Mana? Ini tar ya? dulu ya, ada penampakan lagi. Oh, di And sofa. bye. Tar dulu ya guys. Oke guys, jadi ini tadi squishy aku. Kita semua udah pakai kacamata ya. Toing tuh. Medina yang ada Angry Bird-nya, aku yang hitam. Kalau Medina yang Kalau Terus? aku ya ada yang warna biru seperti ini, dan di sininya tuh warna putih. iya. Terus ini squishy-nya. Kalian berdua nggak ada itu. Kita tempelin stiker. Stiker. Aku mau yang Sorry, ada tangan. Aku ingin yang ini. ada penampakan. Aku yang ini. Aku mau yang ini. Aku mah ditaruh di belakang ya. Aku Ini ditaruh dia, di guys. depanku. Toing. Aku tak ditaruh di belakang. Ih, kamu di sini aja nih biar bagus nutupin itunya. Kamu juga di sini. Liatin, lihat ya, bentar. liatin kakak Risa, ada yang datang. Wih, lagi jalan. Nih guys, lagi jalan orangnya. Nih, Halo. Kayak ini. Nah, itu aja ya video yang kali ini. nambah lagi.
And bye guys. Sampai ketemu di next video. And bye. Bye. Bye guys.